Naya agotoikera bono igo omwanchi omorigereria, na aria buna omobasokano omobe bw'epaara. Nigo okorekire ase ensemo ya Nyakaruma, ang'e n'epaara enene ya Kisii Keroka ase ensemo ya Keroka. Nigo tokomanyigwa buna chigari ibere chitruck amo n'ecanter nigo chiabwateranigwa ase omobasokano oyio abwo ase etruck Yare kong'usa eturaki ende eyio yanyara koba gekogwa ase ensemo eyio, yatuomana gose yakana negari y'ekanta eyio yateema koyeeta gose koye overtake. Goikera bono iga, abarundia babere be chigari echio nigo banyora chingoma chintindi chingaki bagenderete konyora obogwenia ase enyagitari eyemo. Nigo egotebekana buna eturaki eyio yare kong'usa eyamwabo nigo bono Enyororo yabutoka na goaka ekanta eyio yare korwa korwa magega chingaki yare goteema koyeeta. Bono nigo abamenyi b'ensemo eyio ya keroka basabire abanyanyimbo gose oboteneneri bw'ensemo eyio kogareyia epaara ase keria batebire buna anene mara amange abanto abange banyare koba bagosiria amagima ase ensemo eyio kobwatekana ng'a epaara eyio nigo ere engote. Inche omonyene nengokurura bosongo, egari engokururu yarenge, ekero engokururu eye yabichoka, yaika ere eyere yenkobateki, yanyiaka gochia emete ime. Bono epaara eye ekona eye nonye igoro, chigari nchiakanete inse aa. Iga epaara eye yabeire enga embe tiga erosigwe ebe engarasi nini, eh. Igo negari eyemo yakong'usa eyende yabutoka. Ee, yabichoka yanyebwatete rende nomo omonyororo korwa magega ne echuma. Ee. Yagwera eye eyende. Yagwera eyende. Okay. Ee. Abanto mbaumia buna kwaigure? Abanto mbaumiete, abanto mbaumiete gaki bachia nyagetari. Amarieta nkorokwa Evelyn Kemuma, bono nigo anyakeruma ase moroche chigari chiturunganete. Gaki twarosaba eserekari etoroserie epaara eye etobekere nonya chichuma chinkong'u ase eng'encho moroche chigari echi chinyomba chirochi. Twarosaba eserekari etokonye. Twachandeke chigari echi goturungana gochia ime aboira. Inche inde nyomba nkobugia eredi, naigwe epapapa ngochia kominyoka, nanyora abanto bagasaine gokura para, ngochia kominyoka nanyora chigari echi chiturungaine chire ang'e nenyomba y'omonto ase amenyete. Obuya konya omonyene osokire, tware gosaba eserekari etokonye gaki etoroserie etobeke nonya chichuma chinkong'u ase eng'encho etomete egeturumboka ime. Nkorokia cheni nyang'ara atuti, nakaa hapa penye gari imeanguka. Eh, monkonye gaki motobekere kende igaa. Eh. Inki giakora? Aiga no omwao egari Aa yatura. no omwana inche ndoche nare, naro chigari chikominyoka gochia maate chikoiyeria emete gingosibia chianga.